Bible swrwngmungo jotono khabai khukbai lamsogo. Chengmani swkang phaidi suri laino. Bugra Kaitor nono hambai rwo. Nini khairokma, nini hamjak mano nwng chwngno rwkha. Calvary cross o thwiwi haini bai Kaitor nono hambai rwo. Nwng hamjak mano mama bai Kaitor chwngbo nini hamjak mano buino rwui mankha, haini bai Kaitor no hambai. Teibo Kaitor nini hamjak mano chwng teibo swrwngwi nini hamjakma bai teibo kwplwng wngnani Kaitor no chubadi. Teibo chini takhuk bukhuk nono sini yakho tongnai rok nobo nini thani tobo manani Kaitor no chubadi. Nwng chwngno nini phola bai kobol phaidi, chengmani simi paithak jora nini phola bai kobolwi chwngno hamari rwphaidi hwnwi Bugra Jisu bai suri sano. Amen. Tei phaidi tini chwng Rom bijap no twi swrwnglai tongmani, tini chwng chapter 5 o sok, chapter 5 no twi chwng swrwnglaiyana. Khe phaidi chwng porilaiyana. 1 ni simi 5 jora. Chapter 5, verse 1 to 5. Ang poriwano. Kok bokhorogo swijak tongo, chwng Kaitor bai kaham hwnwi romjak kha. Tabuk poito khlaima bisingtwi chwng Kaitor bai kaham hwnwi romjak kha. Ba chwng chini Subrai Jisu Khristo twi Kaitor bai kwthaui mankha. Chwng poito khlaima bai Kaitor chwngno tabuk bo bai khairokjagwi tongthani-o tubu kha. Hakhe Kaitorni chwngsacha-o khopjak wano hwnwi chwng tongthok lai-o. Tekto rwjak phuru phano chwng tongthok lai-o, tamni hwn khe chwng saui mano, tekto rwjakma bai chwng kha kolok wngo. Kha lokma bai chwng kwrak wng sugo. Kwrak wngma bai chwng khatung khaja wngo. Omo hai khatungwi chwng bwkha bai, bwkha baiyaui tongo. Tamni hwn khe Kaitor chwngno bwswk se hamjak, abono bo chwngno rwmani Phola Kwthar twi chini bwkhao kaham khe saui man rwkha. O elembakni elembak porimani bisingtwi chwng Kaitor chwngno kwtal khe hamari khlai thung. Khe chwng thangnai o Abraham bahai khe kaham hwnwi romjak. Bo kaham hwnwi romjakmani yagulo se bo tamo sakur rajago. Hwnkhe sakur rajakmani meaning aborokno chwng swrwng laikha thangnai o. Tini hinkhe chwng oro nugo, chwng Kaitor bai kaham hwnwi romjak kha. Actually, achai o swngcharo chwng achai kheno twma chwng Kaitorni ari wngwi achai. Tamoni hwnle chwng sumsok. Hwnkhe sumsok bai kwthar, bo kwthai tongmaya. Sumsok rok hwnkhe Kaitor bai salsa buj thumjaknai. Haini bagwi chwng boni ari kheno o swngcharo achaio. Tamoni hwnle chwng sumsok khe achaima bai. Haini bagwi chini bwkhao borok mwnwiso achai kheno bwkhao khakchangma kwrwi, kwbwi khakchangma kwrwi. Tamole Kaitorni ari. Tei chwng Kaitorni ari wngma bai chwng chini mungsa khatungma, kwbwi khatungma kwrwi teibo asa mani kwrwi. Chini bwkhao khakchangma kwrwi, asa mung kwrwi, tei khatungmani kwrwi. O sumsok wngmani bagwino Kaitor chwngno salsa buj thumnai. Phiyaba tabuk Jisu Khristo chini jagao buj thumjak kha. Chini bagwi bo chini sumsokno nahorma bai Kaitor bono buj thumkha. Chini bagwi bo Calvary cross o thwikha. Chini, chwng khlaijak nani tongmani jaga Jisu Khristo khlaijak kha. Apha Kaitor. Kaitor wngkha buj thumnai. Tei joto sumsok gwnangrokno bo salsa buj thumnai. Tei chwng swngchar o joto borok mwnwisono sumsok gwnang, sumsok ya khoroksa phano kwrwi. Hwnkhe jotono Kaitor bai salsa buj thumjaknai, buj thumjaknani tongmani tabuk Jisu Khristo chini jagao buj thumjak kha. Lobmungo twmaisa, phadi Lobmung thanglaino, Lobmung 7 verse 11 ni simi 13 jora. Lobmung 7 verse 11 ni simi 13 jora. Ang poribo. Kaitor khe soi khe buj thumnai. Kaitor borok hamyarokno salbrum jolijago. Bo salbrumno borok hamyarokno jolijagwi tongo. Tumungno khoroksa swk bwkha kiphil ya khe Kaitor bini sakno hulnai, bo bini badukhungno mothonwi thonnai. Bo bini butharjaknai manwirokno tiyar khlaikha, hor gwnang chakhlarok swnamwi tonkha. Oro chwng tma nuk, bo Kaitor jotono kiphil thung hwnwi naio, jotono hamjakma bai. Phiyaba kiphil yani bagwi hinkhe bo badukhung thongwi tongo hwnwi sa. Bo sumsok gwnangrokno naimaya, mane sumsokrokno bo nawi namaya. Sumsokno bo nakarmano thik ase, hai phano sumsok gwnangno bo bai tongrwmaya. Hai bagwi bo naio jotono kiphil thung. Phiyaba kiphil yarokno hwnkhe bo bono buj thumani bagwi bo da hulwi ba seng hulwi, omo hai khe badukhung thonwi ready khe tongjak hwnwi oro chwng phang phang khe nugo. Phiyaba bo joto borokno kiphil thung hwnwi naio. Swmai kwchamni jorao jephru Israel rok hasing khungo wngwi tongo, aphuru Kaitor borokno dagimani tongo. Twmai dage nirok kaisa rini nok swnamdi. Tabuni nok ba rini nok swnamdi. Hingke o rini nogo tmanai aro room kainwi khlaidi, khotol kainwi khlaidi. Kaisa khe bwsa kuk, kaisa khe kotor kuk. Bwsa kugo hwnkhe kwthar kuk jaga, kotor kugo hwnkhe tmanai kwthar jaga. Hingke o kwthar kuk bai kwthar jaga bo tmanai porda bai bono partition rwjak. Partition rwui borok mane juda juda room wngkha. Hingke o partition wngya khe ba porda, jephru Jisu Khristo kruso thwio, o pordano bo suchuyui kwlangkha. Hani bagwi tabuk o kwthar kuk jagao jotono habwi mano. Agi khe kwthar kuk jagao ochai bokhorok kaisa se habwi mano. Omoni swmai kwchamni jorao. Phiyaba Jisu Khristo bo thwiphuru Bible o chwng nugo, sakani simi tola jora bebakno swchwi rwbaikha. Hwnkhe tar mane jotono aro Jisuni thani ba jotono Kaitorni thani, Apha Kaitorni thani Kaitor tongmani jaga kwtharo chwng thangwi mankha. Phiyaba bahai khe thangnai bono poito khlaima bai. Ani bagwi chwng bono Jisuno poito khlaikha khakchangma mano, bwkhao kwbwi khe khakchangma sokphai. Mathai 27 verse 51. Mathai 27 verse 51. Ang poribo, Mathai 27 verse 51. Aphuru noktharni ri swngjak yaphang buchuk khaknwi khe kichigwi thangkha. Ha kwlwikha, holongdaprok pekhak baikha. Oro chwng nugo, aphuru noktharni ri swngjak yaphang buchuk khaknwi khe kichigwi thangkha. O porda room kainwino swkagwi tongnai, abo kwchwi thangkha. Tar mane room kaisa wngwi thangkha. Room kaisa mane je phano Kaitor, Apha Kaitorni oro thangwi mankha. Thangmani lama wngkha. Hebrew chapter 10 verse 20 bo o kokno sao. Tamo nai, phari chwng oro bo nai nai libo Hebrew chapter 10 verse 20. Ang poriwano 20. Aboni bagwino takhukrok Jisu Khristoni thwi bai khe chwng kwthar kuk hayao kha torwi habwi mankha. Tabuk Jisu Khristoni thwi bai o kwthar kuk room-o, kwthar kuk hayao chwng habwi mankha. Jisu Khristoni thwi bai kha bwtharwi, with the confident, aro chwng thangwi mankha. Chwng Jisu Khristo ni bisingtwi chwng halok bowi rojak phaikha. Age boni ari tongmani, boni enemy tongmani, hai phano Jisu Khristo ni thwi bai chwng halok bowi rojak phaikha. Tei age Bible o sao Colossians chapter 1 verse 20 ni simi 22 jora porinai khe chwng nugo, age chwng bwi tongmani. Phiyaba tabuk chwng boni borok wng phaikha. Age chwng hamya samung khai tongmani, tabuk chwng boni bagwi kaham swnamwi, kaham khlai manani chwng uansuk phai mankha. Hwnwi sa. Hwnkhe chwng Kaitor sumsok gwnangrokno salsa Kaitor buj thumnai. Aboni bagwino chini bwkhao chwng kirimani tongo, tamoni hwnle chini conscience obo sio, chini bibek sio. Phiyaba jephuru chwng Kaitor Khristoni bisingtwi chwngno nakar manwino chwng sio. Chini buj thumjak, chini buj thumjakna tongmani o buj thumung laijak o kokno chwng sio. Jephuru chwng Kaitorni uansukjak, chapjak, abono chwng sio. Hwnkhe chini sumsok bai, chini sumsok tabuk twma wngkha, bono chwng sio. Chwng kha bwtharwi Kaitorni thani bwskang agogwi mano. Haini hai, bari kiphil thanglai phino, Roman chapter 5, verse 2. Ang 2 no pori phino. Chwng poito khlaima bai Kaitor chwngno tabuk bo bai khairokjagwi tong thani o tubukha. Hakhe Kaitorni chwngsacha o khopjak wngna hwnwi chwng tongthok laio. Oro English o khe sao, "Because of our faith, Christ has brought us into this place of undeserved privilege where we now stand." Because of our faith. Poitoni bagwi, poito wngma bai chwng Khristo bai chwng bo tongmani, chwng aro bo tongmani jagao ba boni jagao chwng chukya hai phano chwng aro tubujak kha. Chwng aro bo bai tongnani bagwi chwng lama swnamwi rwjak kha. Chwng tei Kaitorni ari liya. Bono poito khlainai borok, kwbwi kwbwi khe achai kwtal wngjak borok, bo Kaitorni ari liya. Khristoni bisingtwi chwng boni thani tubujak kha, bo bai tamani reconcile wngya khe ba, bo bai halok age ari tongmani tabuk halok bowi rwjak phikha. Haini bagwi chwng tabuk Apha Kaitorni bwskango kiriyawi, kha ragwi chwng boni bwskango bachai phima kha. Tamoni hwnmale chini o ari kwrwi kha. Tabuk chwng ari wnglai liya, tabuk chwng sotru wng liya, chwng boni bwsa wng kha. Tei chwng buini borok liya, chwng boni borok wng kha. Jisu Khristoni thwi bai chwng boni borok wng kha. Tei bo Jisu Khristoni thwi aboni guarantee. Chini rothai no bo roi rw kha. Rothai tongmani aboni sai dui gun bo roi rw kha. Haini bagwi chwng tabuk chuknohao chwng habwi mankha. Hebrew chapter 4 verse 16. Hebrew chapter 4 verse 16. Ang poriwano, Hebrew chapter 4 verse 16. Hakhe phaidi, chwng kha torwi Kaitorni achuk thayung gana thanglaiyanw. Aro chwng khairokjaknai, hakhe katswi chini nangma joratwi chwng khairokjagwi chubajaknai. English o khe sao, "Let us therefore come boldly to the throne of grace." Haini bagwi chwng phaidi, Kaitorni kha yokma-o kha bwtharwi chwng thanglai anw. Tamoni hwnba le chwng boni khairokma no tei boni chubachu manani bagwi, je nangmani jorao manani bagwi. Hai chwng twmani chini sumsok nakarjakma bai chwng phaidi, chwng kha bwtharwi thanglai mankha. Sumsok gwnang khe boni bwskango bai khe chwng thangmanai. Sumsok nakarjak ya hinkhe. Hinkhe phaidi haini hai kiphil thanglai phisnai, verse 3 by 4. Tekto rwjak phuru phano chwng tongthok laio, tamni hinkhe chwng saui mano tekto rwjakma bai chwng kha kolok wngo, kha lokma bai chwng kwrak wngsugo, kwrak wngma bai chwng khatung khaja wngo. Chwng khatungwi tongwi mano. Tamoni bagwi, tamoni hwnle, even, tamoni haya jorao, kosto tektoni jorao chwng khatungwi tongwi mano. Tamoni hwnle, chwng sio. Chwng Kaitor boni bisingtwi khe chwngno kha lokmani, kha logwi tongmani bagwi chwngno jora ba kaham, tamoni sujuk khai rwo. Hinkhe kha lokma bai chwng chini, tamo chini tongmungo swlaijakmani phaio. Chini, chwng confident bario, chwng phan mano. Oro haini sao, chwng kwrak wngsukgo, kwrak wngma bai chwng khatung khaja wngo. Chwng kha logo, kha lokma bai chwng kwrak wngo. Chwng kha lokma bai chwng twma wng, chwng kwrak wngo, chini tongmungo kwrak wngo. Chini tongmungo swlaijak. Chwng mwthangjakmano twi chwng belai khatungo. Phiyaba, Waisa wuisu kosto tekto jora sokphaikha hwnkhe chwng twmani, chwng kha berwi thangma hai wngo. Hwnkhe twmani bagwi chini Christian rokni thani kosto tekto sokphai. Tamoni hwnba le aboni karon wngkha kosto tekto ni bisingtwi chwng torwi logwi mano. Kosto tekto kwrwi hwnkhe chwng torwi maya. Tabuk rwni jephuru mai boro nokbar watwi phaio, satung phaio. Nokbar phai hwnkhe je nokbar watwi ni bisingtwino mai bormani, tamo hwnai lulekha hwnkhe teibo yarung su. Je omo haino chwng rakmani bagwi chwng chini thani kosto tek tongo. Kosto tek to kwrwi khe chini poito rakya. Chini poito kwbwi de kwbwi ya, bo sijak ya. Chwng jeswkno chini kosto tekto no chwng par khlai mano, aswkno chini chwngsacha Kaitor ni thani chwng manano. Hwnkhe Khristan jotoni thanino kosto tekto sokphainai. Kaitor obo tongmanai Soitan tongmanai amjoknani phai phuru hwnkhe Kaitor allow khaio borokno. Jobni kok muitu narwkdi. Job mungsa dera, mungsa haya samung khlaimani kwrwi, hai phano Soitan bono porikha khlaimani, test khlaimani phai phuru Kaitor bono, "Ih, khlai di," hwnwi rwkha. Twmani hwnle Kaitor sibo Jobni poito bo yakai yajak. Hwnkhe joto Khristanni thanino kosto tekto sokphainai. Tamani Jisu Khristoni o kok sao. John chapter 16 verse 33. John chapter 16 verse 33. Tamani kosto sokphai hwnle chwng chini poitono teibo sijak rwani, teibo chwng kwrak wng rw, chwng kwrak wng manani bagwi. John chapter 16 verse 33. Ang poriwano 16 verse 33. Ang bai thansa khe tongwi norok kha kwchang thung hwnwi ang o kok sao. O swngchar norokno satoknai, hai phano kha rak di. Ang o swngcharno mechen kha. O swngchar norokno satoknai, hwnwi sa, hai phano kha rak di. Jisu Khristo swngcharno mechen kha. Chini kosto tekto satokjak mani bisingtwi chwng kwrak wngo, chini poito kwrak wngo. Hwnkhe satok tekto, kosto tektoni bisingtwi chwng Kaitorni gana wngrwrwk bo wngo. Jephuru chwng tekto kosto sokphai Kaitorno chwng muitu mano, Kaitorni gana chwng sampha, Kaitorni ganao chwng phaio. Samung chapter 14, verse 21 and 22. Samung chapter 14, verse 21 and 22. Poriwana. Paul bai Barnabas Derbe o kothoma kaham pir laikha, hakhe sagri kwbangma mankha. Ulo khe borok Lustra o kiphilwi thangkha, hakhe Ikonio, phiya Pisidiani Antioch o kiphilwi thangkha. Borok poito khlainairok rakrwi poito kwrak khe tongna bagwi khapang srang rwkha. Aswk tektoni bisingtwi chwng Kaitorni ha-o ma habwinai, hwnwi borok sakha. Ni oro chwng aswk kosto tekto. Borok kosto tekto, hapheno kosto tektoni bisingtwi phano bo khatungwi kha srangwi tongo. Tamoni hwnle sio chwng chuknohao soknai. English o sao, "We must through many tribulation enter the kingdom of God." Chwng kosto tektoni bisingtwi chwng thangnai. Kosto tekto, jwngjal, o swngcharni jwngjal, kosto tekto, aborok chwngno soibani, kha lokbani lama khlai, ba kha loknani chwngno, tamo hwnai phwrwngo. Soijo khlai tongnani chwngno, practice khlai rw. Jephuru chwng haya jora chini thani sok phaio, chwng chini poito teibo rak rwrwk wngo. Jephuru chwng o haya kosto tektono chwng par wngo, par wngwi mano, bono mechenwi chwng par wngo, aphuru Kaitorni chwngsacha no chwng mananw. Tamoni bagwi Kaitor chwng achai kwtal wngmani yagulo, chwng kubui khe Kaitorno manmani yagulo, chwng mani Kaitor chwngno o swngcharo yakarwi kwlang. Tamoni hwnle chwngno chwngsacha rwnani, chwngno chini crown, chini motokno rwnani bagwi, chini sokatno chwngno rwnani bagwi. Hwnkhe bahai khe sokat man, jephuru chwng kosto tektono, kosto tektoni bisingtwi chwng bono mechenwi chwng Kaitorni, chini poitono Kaitorni thani phunuk mankha, chwng Kaitorni samung khlai mankha, chwng Kaitorni hano phuar mankha, hwnkhe chwng chini sokat. Haini bagwino o sokat rwmani bagwino Kaitor chwngno o swngcharo kwlang thango. Hwnkhe sokat jotonino solaiya. Je soijo khlai mannai, je kha logwi mannai, je Kaitorni samungno chwng kha rwui khlai mannai, bonono Kaitor sokat rwnai. John chapter 17. John chapter 17, 14 and 15. Ang poriwana 14 and 15. Ang borokno nini kok khna rwkha, hakhe swngchar borokno naislejak kha, tamni hwn khe ang o swngcharni ya wngtwino borokbo o swngcharni ya. Borokno o swngcharni tlangdi hwnwi ang nono hwnya, tamo khe Soitanni yakni simi se kati rwui tongdi hwno. The world has hated them because they are not of the world. Tamoni bagwi sagrirokno swngcharni bororok naisre, tamoni hwnle borok swngcharni liya. Hai bagwi borok naisre. Chwngno tamoni bagwi swngcharni borok naisre. Chwng boni rajyoni borok liya, chwng tei kaisa Kaitorni rajyoni borok, Kaitorni hani borok. Chwng chuknohani borok. Hani bagwi chwng naisre kha. Khristono se naisre kha, hwnkhe chwngno bo naisre nai. Hwnkhe chwng omorokno nahoi nai kha hwnkhe, swngcharno chwng uansugwi nai nai kha hwnkhe, uaisa uisu omo hai khe, chwng kha kaui mano, Khristian rok ba swngcharo keseng hai se bwle. Tamoni hwnle Khristian rok satokjago, kosto rwjago, bwtharjago, tekto rwjago, phiyaba chwng kechen ya. Chwng kwplai se. Chwng Soitanno chwng mechenwi mano. Chwng kwplai se. Borok se, swngcharni borok rok se kechen. Tamoni hwnmale, borok mol brum brumni bagwi kosto tekto manwi nai. Borok mol brum brumni langmano manliya. Ani bagwi borok se kechen. O swngcharo chwng kechen hai khe nukjago, hai phano chwng kechen ya, borok se kechen. Je Kaitorno manya, Kaitorni borok ya, borok se kechen. Borok chikonsa no manwi kotor mano borok yak keplekha. Kotor tongma bo chuknoha. Mol brum brum. Hani bagwino nale Paul songno chwng naini khe, sagri rokno chwng naini khe, borok swngcharo kechen hai. Mane borok swngcharo mungsa manlangliya. Hai phano borok mol brum brumni bagwi borok kotor kuk. Tei paiphlaiya. Swngcharni manwi bai sukmaiya omo haino borok mannai. Hingkhe chwngbo haino Kaitorni bagwi je uansugwi tongnai, o swngcharni tongmung chamungno mechenwi kwplai wng tongmanai, sakno rowi, Kaitorni thani rowi, swngcharni tongthok chathokno khibi tongmanai borok Kaitorni ha-o sokat mannai, kwbang mannai, kotor kukno mannai, chwngsacha khlaijaknai. Phiya ba kwbangma Christian rokno kha soi maya, kha logwi maya. Tamani hwnle swngcharni tongmung chamungno nahorwi, swngcharni borok rokno nahorwi. Chini poito, kwbwi chini poito bwswk kwrak wngya khe ba chini poito kwbwi de kwbwi ya, bo sijaknai, jephru chwng kosto tekto bai amjokjago. Chini thani kosto tekto ni bisingtwi chwng thango, aphuru no borokni poito kwbwi de kwbwi ya, poito kwrak de kebel obo chwng sijaknai. Puila swkang kwbwi de kwbwi ya sijaknai. Boni pore poito kwrak de kebel de sijaknai. Kwbwi Khristan, kwbwi poito gwnang rok, borok thwinani no aswk kiriya. Tamani le chwng kwthwino se chwng mechenwi paikha. Bible o sao chwng kwthwino mechenkha. Khristo kwthwino mechen twino chwngbo mechenkha. Tamoni le bo thwiwi bo thangwi bachakha. Hingkhe chwngbo omo haino chwng thwiwi thangwi bachanai. Tar mane chwng thwimung o bwtharnai abo chwngno mechenwi manliya. Roman chapter 8, verse 35 and 37. Roman chapter 8, verse 35 and 37 porilaina. Roman chapter 8, verse 35 and 37. 35 to 37. Ang poriwanw. Hakhe Khristo chwngno hamjakmani yakni chwngno sabo swkagwi mannai? Tekto rwui, bephasio khikhlaiwi, satogwi, okhwi rwui, biyalo kwlai rwui, dobo khikhlaiwi eba bwtharwi chwngno swkagwi da mano? Elembago hai hwnwi sama hai, "Nini bagwi chwng sal brum brum bwtharjakna naio, ratharjaknai merano khlaima hai khe chwng khlaijago. Ihi, chwngno hamjaknaini bisingtwi chwng omo ba omo hai bebagono kwplaini slai teibo kwplai wngo." Chwngno tei swba Khristoni yakni, Khristoni hamjakmani swkagwi mannai? Kosto tekto de chwngno swkagwi mannai? Persecution de swkagwi mannai? Mase manuya chachra de swkagwi mannai? Kosto tekto seng oborok de chwngno swkagwi mannai? Kebo swkagwi maya. Hani bagwi chwng kiriya. Chwng thwiwibo chwng Kaitorni no. Thwima baibo chwng tei bo bai kakliya. Thwiwibo chwng bo bai kakliya. Oro chwng boni bagwi bwtharjakha, boni bagwi omo hai khlaijakha, mera ratharjakma hai ratharjakha. Phiya ba oboni bisingtwibo chwng kechen ya, chwng kwplai se hinwi sa. Chwng kwplai se. Tamani hwnmale chwng swngcharno chwng mechenkha, chwng kwthwino mechenkha, sumsokno chwng mechenkha. Jisu Khristoni thwi bai. First Corinthians chapter 15. First Corinthians chapter 15, 55 ni simi 57 jora. Ang poriwano, "O bwtharnai nwng pade paisi, o bwtharnai nini chuknani phan bwko?" Bwtharnai sumsokni bagwi se chuknani phan mano, phiya sumsok kerongni bagwi se phan mano. Subrai Jisu Khristo twi chwngno kwplai khlainai Kaitor bo hambai rwjak thung. Oro hai hinwi sao, "O death, where is your sting?" O bwtharnai, nwng pade paisi, nwng bade mechen mankha? Haini sao, bwtharnai sumsokni bagwi se chuknani phan mano, phiya sumsok kerongni bagwi se phan mano. Subrai Jisu Khristo chwngno kwplai khlaikha. Romanni jorao o kok, Romanni jorao chwng nai naikha khe, belai kheno Christian rok satokjak kha. Belai kheno tekto mankha, nirok laibuma porinai khe nuknai. Christian rok twma khai sokjak, mwsa okhuijak, wok khiklai rwjago, yapha khoroi mwnwi laio, phasi rwi bwtharjago, obo hai Christian rok mungsa hamya khlaima kwrwi, hai phano Christian wngma bai. Ani bagwi Romanni jorao Christian rok kirimani, kirimani mane no kosto rwjakmani bagwi borok thwinano kiriya, baksa chwrai rok, tamo rogo, tamo Colosseum rogo, borok stadium hai Christian rokno mwsa phiyogwi, mwsa bai cha rwui borok hakhe yapha khoroi mwnwi laio. Chwrai rok rwchabwi se tonglaio, khiklaijak phuru. Bwrwi bwsa rok. Kaitor nini mung lobjak thung hwnwi. Hwnkhe Christian rok o jora twma borok kosto rwjakmani, borok hakor o se catacomb hwnwi kaisa tongo, underground, simalwng. Aro belai kheno kuthuk, kuthuk mane simalwng kuthuk, hakor kuthuk, hakor mane hakor kosong kuthuk ya, kwbangma. Hani bagwi aro kwmai phano paio, bising hala hakhe kwmai phano paio. Hani bagwi Roman ni soinyo rok harakya, hwnkhe Christian rok aro thwijagwi tongwi. Kosto tekto satok jakmani bagwi. O jorao belai kheno borok kosto rwjak. Peter, tabuk chini jorao borok bai tulona khai khe chwng mungsa ya. Peter o thanani pari, First Peter chapter 1, verse 6 and 7. First Peter chapter 1, verse 6 and 7. Aboni bagwi ta tongthok di, norok tabuk podre pod khe potali jakma bai srapsani bagwi kha hamya ma wng phano tongthok di. Norok potali jakmani abo norok poito kwrak hwnwi sijakna bagwi se komornai rangchak suda hor bai sogwi potali jago. Omo twi khe rangchakni slai teibo kaham norokni poito bo soi tongna twi khe ma potali jaknai. Hakhe Jisu Khristo nukjak phuru norok lobjaknai, mwkhang kwchwng, chwng rwjaknai, borijaknai. Oro chwng nugo. Tongthok di. Kosto tekto srapsani bagwi tongthok di. Kosto tekto wngkha srapsani bagwi. Hani bagwi tongthok di. Nirok tekto tabuk kosto tekto wngwi mano, hai phano oboni bisingtwino nirokni poito kwbwi de kwbwi ya sijaknai, rwtajaknai, saijaknai, sakhe, tongmanai, mairung chok twi khe choknai, nirokni poito kwbwi sijaknai. Hwnkhe nirok tongmanai tabuk rondi rangchak, rangchak pure bahai khe sijak. Sok rwrwk, sogwi se rangchak kok kisa nodia kwphajak tongkha khe sok kha khe alka wngpai. Sok rwrwk, sokjak khe rangchak pure sijago. Hwnkhe omo haino chwngbo kosto tektoni bisingtwino chini poito bwswk kwbwi abono chwng Khristan ni poito sijago. Swngcharni kosto tekto srapsani bagwi. O tekto chini kwbwi poitono sironani bagwi se. Chwng mwthangjakmani yagulo, tabuk Israel rok phiyokjakmani yagulo borok 40 BC hasing khungo ma tongma hai. Chwngbo omo hai no. achai kwtal wngmani yagulo, kwbwi khe mwthangjakmani yagulo chwng hasing khung sok phainai. Hasing khung mani tamo? Hasing khung mungsa kwrwi, kosto tekto, cha nung kwrwi, tungmani jabra bobra kwrwi obo hai. Hwnkhe obono kosto tektono phunukmani. Tamoni Kaitor boni bwsarokno kosto rwnani rw. Tamoni hwnle chwng kosto manphuru hwnkhe chwng bono muito khlaio. Kaitor naio o swngchar srapsani tongnai manwirokno bwkha ta rwthwng, focus ta khlaithwng. Tabuk rwni buma bupha jephru chwrai, chwrairok twma ba, kakra emorok twma nai thwngjakno manwi, plastic manwirok, borokno torjao gari chikonsa, toys, oborokno borok torjao. Hingkhe tor rwk borok aborokno dam rwya wng rwrwk. Hingkhe Kaitor omo haino chwngno naio, o swngcharni manwirok wngkha, o chwrairok thwngmani putla bwsa, toys, bo hairok se. Tamoni hwnle salsa pai thangnai, srapsa kheno hamya wngwi thangnai. Kaitor paiphlaiya manwi bono se chwngno rwnani muchungjago. Hingkhe o swngcharni kwmai thangnai, komor thangnai manwino bwkha rwui ta tongthwng hwnwi Kaitor naio. Haini bagwi chini thani kosto tekto rw. Jephru chwng o swngcharni tongmung chamung, o swngcharni manwi khwnwi, o swngcharni tongmungno twi chwng tongthokjago, khatungo, tongthogo. Chwng jotoni sai nangkukmani nono chwng pogwi thango. Kaitor rwnai hwnmani no chwng pogwi thango. Chwng uansukya wngo. Hani bagwi Kaitor chwngno muito khai rwo kosto tektoni bisingtwi. Kaisa example, khoroksa borok bo kwtal gari paikha. Hingkhe bo girjao thangkha. Phiyaba gari paiya sani le twma boni bwkha omo Bible kok samani o kaham khe khunju rwui, bwkha rwui, khwnaui boni pholani bagwi belai kheno lab wngo. Bo tongmani kwrak wngwi tongo boni poito. Phiyaba gari paimani yagulo twma bo concentrate se khaimaliya. Bwkha rwui se khwnamaliya, tamoni hwnmale gari kwtal park khaijak, khoroksa aswk de tamani omo rogwi rwlangno, khoroksa aswk de kisa haduk kok de rwlangno, jephru phuru boni bwkha. Yang bwkha se rwmaliya. Hingkhe omo hai. Hani bagwi waisa wuisu chwng kaijagwi, kokba kaijakya sikla khe tongphuru, Kaitorno bwkha rwui chwng Kaitorni samung khlaio, Kaitorno bwkha rwui chwng Kaitorni kok khnao, bwkha rwui samung tango. Kaijakmani pore hingkhe bwhwi si tor kuk sio, bwsai si tor kuk sio, Kaitorni se. Bwsa wngphuru khe bwsa si Kaitorni se tor kuk sio. Je omo hai tabuk swngcharni manwi bo haino. Manwi mankha khe nok, nok mankha khe nok yakhai thangthok liya. Girja thangmani bagwi. Pun tok tongo hwnwi pun tok yakarwi girja thangthok liya. Hingkhe haini bagwino Kaitor chini thani kosto tekto sokphai rwo, tamoni hwnmale aboni bisingtwi chwng muito khlai rwjago o swngcharni, obo wngkha salsa bebak komornai. Chwng Kaitorni gandao chwng wngo. Jephru Israel rok Egypt ni nokharwi phaio. Borok Kanan hao harnai hwnwi borokno kok rwjak Kaitor. Phiyaba Kanan hao hanani swkang je borokno swmai, Kaitor swmai rwmani o ha manwirokno rwnai hwnwi borok hao, o borokni hao swmai rwjakmani hao hapnani swkang. Borok hasing khungo 40 bisi borok ma tongkha. Tamoni bagwi Kaitor borokno muito khlai rwani nang. Borok waisa baino srasa phai, direct borok borokni promised land no haphaikha hwnkhe tama. bo Kaitorno muitono tongya wngnai. Pogwi thangbai kha mang. Ani bagwi bono muito khai rw. Bono muito tong rwani bagwi. Borok Kaitorno muito khai tong thung hwnwi bwkhao tong rwmani bagwi Kaitor borokno hasing khungo 40 bisi guri rwi tong rwkha. Chwng sai mano, wilderness mane no suffering. Christian rok kosto tekto, Christian rokni kosto tekto wngkha school hai se. School o chwrai rokno thangkha khe borok kosto wngya, nogo aram khe thwi tongma haiya. Haini bagwi chwrai rok thangmani selero. Puila swkang noni KG1, KG2 rogo bwswk kosto, rong rongwi, waisa waisa rongwi jur khe ma rwi. Hwnkhe chwngbo omo haino abo school. Phiya ba borok jur khe bono roya, haino nogo aram khe tong rwkha khe tamo wngnai. Borokni bobisot kwrwi. Hwnkhe chwngbo omo haino chwng chini kosto tektoni bisingtwi chwng swrwngo. Tamoni Christian rok kosto tekto, o swngcharo kosto tekto man. Tamoni hwnle o swngchar mol brum brum tongphlainai ya. O swngcharo chwng salsa ma yakanai. Hai bagwi Kaitor oro swngcharno twino, swngchar ono bwkha rwi tongthung hwnwi naiya. Kosto tekto ma phuru hwnkhe se chwng swngcharno, mane, aswk kotor kuk khe naiya, Kaitorni kokno chwng kotor kuk khe chwng uansugo. Israelites, Israel rok borok Passover chamani, tamoni bagwi Passover, I mean, borok bahai khe Passover cha, Passover mane borok jephuru Egypt ni nokharwi phaina naio, teini dino nokharnai, hwnphuru borok mera ratharwi, mera bahanno, mera thwino puila swkang phulo, dogaro, boni pore mera bahanno chalai. Hwnkhe borok aphuru Kaitor borokno bahai khe chadi hwnwi dage. Abo bo chini Christian life bai, Christian ni tong kusung bai abo chwng suthai tongo ba swrwngthai tongo. Borok tamo aphuru borok yakla kaui, bwchango ri khaui, borok chao. Tamoni le borok ready. Abo bwchango ri khajak mani ready. Nokha sinai. Hwnkhe chwngbo omo haino jephuru chwng Kaitorno mano, achai kwtal wngo. Chwng ready wngthai chini thani, tamo nai kosto tekto sokphai mano. Phiya ba o swngcharni kosto tekto Kaitor je romani, ronai hwnmani je chwngsasa, mol brum brumni chwngsasa, abo bai chwng suthai kwrwi. Khristian rok abo salsa rojaknai. Abo chini Khristo, chini Kaitor, chini Subrai, chwngno kok rwlango. Phaidi Roman chapter 8 o haino hai thanglai phinai. Roman chapter 8, verse 18. 18 ang poriwo na. Bwsakni chwngsasa. Ang saui mano, chwng tabukni o molo satokjakmani omo chini thani phunukjakna hwnmani a chwngsasa bai thopsa phano suthai kwrwi. Oro chwng Paul poriskar khe samani chwng nugo, srai srai khe samani chwng nugo. Swngcharni kosto tekto srapsani bagwi. Tei o swngcharni kosto tekto jeswk phano kosto wngthung, jeswk phano maraktok wngthung, haphano abo bai chwngsasa je Kaitor chwngno rwna hwnmani abo bai suthai sui maya. Aswk, mane pogwi thangnai nwng. Jephuru nwng chwngsasa Kaitor bai rwjago, Kaitor bai chwngsasa khlaijago. Ang poito khlaio, kwbangma Christian rokno borok, mane, regret wngnai, "Uff, ang le tei kisa khlaima khamung se Khristoni bagwi." Hani Jisu bai jephuru malaio, "O mono le ang khlaima khamung si ta, tamoni khlaijak liya," hwnwi borok regret wngnai. Tamoni mole buini chwngsasa nugwi. Ang tei kisa le khlaima khamung, omo ang khlaima khamung hai phano ang khlaijak liya. Selermani bagwi, Aswk uansuk yani bagwi, aswk kotor khe uansuk yani bagwi. Verse 5, phari thanglai bisnai, Roman chapter 5, verse 5. Omo hai khatungwi chwng bwkha bai yaui tongo, tamni hwn khe Kaitor chwngno bwswk se hamjak, abono bo chwngno rwmani Phola Kwthar twi chini bwkhao kaham khe saui man rw kha. Chini poi, chini asa, omo hai khatungmani, chwng khatungmani abo kwbwi. Jephru chwng mwthangjakmani no mano, chwng kwbwi khatungmani, chini asa bo kwbwi. Hwnkhe abo wngkha mol brum brumni, chwng mol brum brumni langma mano, tei chwng mol brum brumni chwngsasabo chwng rwjaknai je samung khlai twi. So, jephru chwng kosto tektoni bisingtwi chwng thango, abono chwng par wngo, chwng chwngsasa khlaijaknai. Hwnkhe chwng jephru kosto tekto ni bisingtwi chwng thango, aphuru chwng Kaitorni khairokmano teibo chwng siui mano, chwng bono tongmanai dam rwo, ba kotor khe naio, kotor khe nugo. Romans chapter 5, verse 6. 6 ni simi 11 jora chwng tongma nuk, ang poribo. Chwng phan kwrwi wngwi tongphuru phano Khristo borok hamyarokni bagwi thwikha. Kaitor chongmani a jorao no thwio. Borok kahamni bagwi se khoroksa swk thwiwi mano, manani ba borok sutrangni bagwi thwinani abo kisa kok ya. Tamo khe Kaitor chwngno bwswk se hamjak, abo bo chwngno phunuk kha. Tamni hwn khe chwng sumsok gwnang wngwi tongphuru Khristo chini bagwi thwikha. Bini thwini jarwi chwng tabuk Kaitor bai kaham hwnwi romjak kha. Hakhe Kaitor jolijagwi yagul sunani yakni chwngno chwng bo bai phiyokjaknai a kok bwswk se kwbwi. Age chwng Kaitorni bebak kebengnai ari se, bini sajla thwimani bisingtwi se bo chwngno bo bai kwtha rw-o. Tabuk chwng Kaitor bai kwtha rwjakma bagwi Khristo kwthang tongna, tongma bai chwng mwthangjaknai a kok bwswk se kwbwi. Hakhe aswk bai simi yakho. Chwngno tabuk Kaitor bai kwtha rwnai chini Subrai Jisu Khristo twi chwng Kaitorno twi tongthogo. Oro chwng verse 6 ni simi 11 jora, obo wngkha kwbwi kwbwino kothoma kahamni message. Tamani hwnmale chwng nugo, oro chwng sumsok wngwi tongphuru se Khristo chini bagwi thwi phaikha. Chwng kaham phuru ya, chwng kaham hwnwi bo chini, chwngno mwthang kha o kok ya. Haini bagwi mankha hwnkhe chwng obono mukhosto khaina rwk mankha hwnkhe teibo khamano. 6 ni simi 11 jora. Oro hai hwnwi sao, bomo hai condition o Jisu Khristo chwngno mwthang kha, chwngno phiyok kha. Bomo hai tongmani jorao Jisu Khristo chini bagwi Kalbari kruso thwikha. Borok kahamni bagwi kwbangmano podre pod borok kahamni bagwi khlai mano, hai phano borok hamyani bagwi swba khlainai tong. Chwng jephru borok hamya nugo, buino rape khainai, omo hai khainai, dakait khainai, bo manjago hwnkhe phasi roi bwthar khe chanai, phasi roi tei jotono phasini bagwi sano. Bono upojukto omo punishment ma rwnai, capital punishment ma rwnai hwnwi sanlai. Phiya ba chwng le sumsok wngwi Kaitorni ari wngwi tongphuru, aphuru se Jisu chwngni bagwi Kalbari kruso thwio hwnwi sa. Chwng phan kwrwi wngwi tongphuru, utterly helpless. Mungsa chukya wngwi tongphuru, obo tongma hwnmani mungsa chukya wngwi tongphuru. Chwng sumsok, sumsokni bagwi chwng phan kwrwi kha, Kaitorni thani chwng thangmaliya, Kaitorni thani agokmaliya. Hani bagwi chwng mungsa chukliya. Phan kwrwi kha. Phiya ba baksa borok rok hai hwnwi omo hai khe, omo hai khe saktharo, omo hai khe uansugo, ang samung khlai kha, ang mungsa swk kaham khlai kha, hwnkhe ang phiyokjaknai ba mwthangjaknai. Chwng samung kaham khlainani phan kwrwi, Kaitorni thani himwi thangnani phan kwrwi, Kaitorni thani bwskang thangnani phan kwrwi, sannani phan kwrwi. Chwng powerless. Oro chwng nugo. Haini bagwi se Jisu Khristo o swngcharo nokharwi phaio, twmani chwng chini phan bai chwng boni thani thangnani phan kwrwi kha. Haini bagwi bo chwngno tlangmani bagwi o swngcharo ongkharwi phaikha. Haini bagwi takhurok bukhurok ang sana muchungo, non Christian rokno hamya khe ta nukdi, non Christian rokno ta naisredi. Tamale chwngbo borok haino phan kwrwi. Borokno bo Kaitor hamjago. Borokno bo Kaitor phiyoknai. Borokni bagwi bo Kaitor kruso thwikha. Jisu Khristo kruso thwikha. Of course, borok phiyokjaknani, mwthangjaknani khe bono poito khlaina nangnai. Hinkhe chwng Jisuni kokno borokno sai khnana nangnai. Jisu thwimani kokno borokno sai khnana nangnai. Ba kwbangma borok omo hai khe uansugo. Jephru borok dera samung derajago ba samung hamya khlaio ba kotor hamya o kwlaio, borok hai hwnwi uansugo, Jisu le ano hamjak manaliya na? Jisu ano nakar naliya na? Hai hwnwi salaio, hai hwnwi uansugo. Hingkhe ba khoroksa swk hamya samung khlai hingkhe Kaitor se bono le nakar manaliya na? Abo chini uansukmani bul. Jotoni bagwino Jisu Khristo Kalbari kruso thwikha. Bono phalnai Juda Iskariotni bagwi srang bo thwikha. Haiphano Juda Iskariot mwthangjakliya, tamoni bagwi hwnmale bo kha logwi naising manliya. Bo kiphilliya, bo bwkha kiphilwi phaikha hwnkhe bo thikno gosikha, ang borok kahamno phalkha, ang chaliya. O chaliya jora gosikha, haiphano kiphilliya. Haini bagwi mwthangjagwi manliya. Roman soldier rok bono cross o rwnai borokno bo nakarkha. Dakati khlaiwi, jibon kusungsa dakati khlaiwi bo bai baksa thwinai rokno bo nakarkha. Haiphano je kiphilnai bo hwnkhe mwthangjakha kwnwi dakatini bisingo. Khoroksa mwthangjakha tei khoroksa mwthangjakliya. Mwthangjaknai wngkha bwkha kiphilwi phaima bai bo mwthangjakha. Hwnkhe Jisu Khristo jotoni bagwi Kalbari kruso thwikha. Hwnkhe hai omo hai khe uansukjaknai kwrwi aswk sumsok no le Jisu sa yakar, nakar manaliya na, Kaitor sa nakar manaliya na. Omo hai kwrwi Kaitor jottoni se kotor kuk sumsok no bo nakarwi rwkha. Kaisa kok hwnkhe just bo naio kiphil di. Kiphil ya hwnkhe le bo, boni bagwi, Jisu Khristo boni bagwi thwi phano bo kiphil ya hwnkhe bo buj thumjaknai. Jephru chwng sumsok wngwi tongphuru no Kaitor Jisu Khristo chwngno hamjak kha. 1 John chapter 4 verse 9. 1 John chapter 4 verse 9. 1 John chapter 4 verse 9. Kaitor chwngno hamjakmano omo twi khe phunuk kha. Bini songdari sajlani bisingtwi chwng mwthangjakna twi khe Kaitor bono o swngcharo rohor kha. O hamjakma, Kaitorni hamjakma chini thani rwjak kha. Chini thani Kaitorni hamjakmano chwngno phunukmani bagwi, chwngno rwmani bagwi Kaitor bini songdari sajlano rohor kha o swngcharo. Abo bai chwng thangwi tongmana bagwi. Boni hamjakmano manwi chwng thangwi tongmani bagwi. Ani bagwi se o swngcharo Jisu Khristo nokharwi phai. Phai hai hai kiphil thangna bisnai, verse 7 and 8 ang pori phiyana hai hai. Borok kahamni bagwi se khoroksa swk thwiwi mano ba? Borok sutrangni bagwi le thwinai abo kisa kok ya. Tamo khe Kaitor chwngno bwswk se hamjak abo bo chwngno phunuk kha, tamni hwn khe chwng sumsok gwnang wngwi tong phuru Khristo chini bagwi thwi kha. Borok kahamrokni bagwi borok agogo. Ang boni bagwi le ang jan pran rwi phano boni loge tongnai ba bono phiyoknai kahamrokni bagwi hinkhe. Phiya hamyarokni bagwi swba thwiyani gosinai. Chwng sisi sao daiti o borok thangwi tongwi wngya, thwi khe se hao. Omo hai chwng salai, borok hamyarokni bagwi hinkhe. Phiya bo Jisu Khristo borok hamyani bagwi se thwi. Omo hai kheno boni hamjakmano bo phunuk kha. Bo Kalbari kruso thwi. Kaitor wngkha hamjakmani yaphang. Source of love. Ani bagwi jephuru chwng boni hamjakmano mano, chwng bo buino hamjagwi mano. Buino hamjagwi maya mane boni hamjakmano chwng maya kho. Chwng porikha khai naithai. Test khai naidi sak sakno. Nwng buino hamjak maya mane no, nwng Kaitorni hamjakmano kwbwi khe maya kho. Nwng Kaitorni hamjakmano kwbwi khe mankha hwnkhe, abo automatic nwng buino bo hamjaknai. Kaitor je borokno yachagwi mano, nwng bahai khe o borokno nwng bichar khainai, nwng o borokno bahai khe nwng buj thumnai, o borokno nwng bahai khe majra bernai. Kaitor je borokno yachago, abono nwngbo ma yachaknai. Kaitor je borokno hamjago, abo chwngbo ma hamjaknai. Abo se kwbwi hamjakmani manmani. Jephuru chwng kaisa bai kaisa hamjak lai mano, abono proman chwng Kaitorni bwsa. John chapter 13 verse 34 o twmaisa, "Ang norokno kwtal dagimung rwo. Kaisa bai kaisa hamjak lai di. Ang norokno hamjak twi, nirok kaisa bai kaisa hamjak lai di. Ang nirokno hamjak twi," hinwi chwng. Kaitor chwngno bahai khe hamjak kha, chwng sumsok wngwi tong phuru chwngno hamjak kha. Omo hai kheno nirokbo hamjak lai di, hinwi chwng. Verse 9. Kiri thangwi phisnai verse 9. Bini thwini jarwi chwng tabuk Kaitor bai kaham hwnwi romjak kha. Hakhe Kaitor jolijagwi yagul sunani yakni chwng bo bai phiyokjaknai a kok bwswk se kwbwi. Chwng phiyokjak kha. Chwng kaham hwnwi romjak kha. Kaitor bai kaham hwnwi romjak kha. Kaitorni jolimani buj thumnai hwnmani abo paikha. Tamoni hwnle chini jagao Jisu Khristono bo khlai paikha abo. Bichar paikha, bichar khlai paikha. Chini jagao boni jolimano Jisuni thanio nai paikha. Bichar pai paikha, suja kok bichar paikha. Ani bagwi tabuk tei waisa bo bichar khlai phinai tei hwnliya. Tamole bichar pai se paikha. Tabuk chwng bahai khe siwi mannai je ang chuknohao soknai. Tamoni hwnle chwngno bichar khlainai hwnmani o bichar se pai paikha. Chwng phiyogwi rwjak kha, bichar pai se paikha, tei bicharo tobojak liya. Hwnkhe chwng mukup wngkha, chwng kaham wngkha, hai bwle. Tamoni chini bodlao Jisu Khristo no bichar khlai paikha. Hwnkhe tabuk Kaitor naio, o kokno poito khlai kheno chwng kaham hwnwi romjak kha. Hwnkhe chwng obono chwng confident. Ang tabuk chuknoha thangwi mano, tamoni hwnle ang tei bicharo kwlai liya. Ang tei buj thumjak liya. John chapter 3 verse 18 o twmaisa, je bono poito khlainai borok bo tei, tamo nai, tei majra berjak liya. Je bono poito khlaiya rok khe borok majra berjagwi no tongkho. Phiya ba bono poito khlainai borok rok khe majra berjak liya. Tamoni hwnle borok sajlano poito khlaima bagwi. Hwnkhe John chapter 3 verse 36 o khe twmasa, je bono poito khlaiya borok bo, borokni thani Kaitorni jolima kwlaiwi tongnai. Kaitorni jolima borokni thani nangwi tongnai. Je bono poito khlaiya rok hwnkhe Kaitorni jolimao no tongkho. Poito khlainai khe kwrwi kha. Kaitorni jolima wngkha mol brum brumni kosto tekto o sogwinai, bo yagul sunai, bo buj thumnai. Verse 10 and 11, hain kiphil thanglai phisinai. Age chwng Kaitorni kebengnai ari se. Bini sajla thwimani bisingtwi se bo chwngno bo bai kwtha rwo. Tabuk chwng Kaitor bai kwtha rwjakma bagwi Khristo kwthang tongma bai chwng mwthangjaknai a kok bwswk se kwbwi. Hakhe aswk bai simi yakho chwngno tabuk Kaitor bai kwtha rwnai chini Subrai Jisu Khristo twi chwng Kaitorno twiwi tongthogo. Hani bagwi chwng je borok nakarjakmano kwbwi khe sinai Khristono twi tongthogo. Chwng Khristoni bisingtwi chwng tongnai, chwng ari tongmani, phiyaba chwng Khristoni bisingtwi chwng teisa haini hai halok bowi rojak phikha. Chwng kebengnai ari wngwi tongmani, phiyaba sajla thwimani bisingtwi se bo chwngno bo bai kwtharo phikha. Chwng kwtharwi rojak phikha Jisu Khristoni bisingtwi. Jisu Khristo thwima bai chwng Kaitor bai kwtha phikha. Age bo bai ari tongmani kwthaiya. Phiyaba tabuk chwng bo bai kwthai rojak phikha. English o sao, "We are reconciled." Kaitor chwngno kwthar rwkha. Tabuk kwthar rwmani simi ya, kwthar rwmani simi ya, boni samungno bo chwngno berwi rwkha. Khristoni bisingtwi chwng Kaitor bai kwthakha, Kaitor tabuk samungno bo chwngno berwi rwkha. Hingke o samung tamo bwrwi Kaitor bai ari wng tongnairokno Kaitor bai, Kaitorni thani bono halok bawi kwthar rwmani samung. Chwng tabuk berwi rwjakkha. Abo wngkha kothoma kaham pirwi chwng bono Kaitorni thani tobonani, kwthar rwnani. Chwng o samungno rwjakkha. Paithak bai chwng Mathaio poriwi pailaisa. Mathai chapter 5, verse 23 and 24. Chapter 5, verse 23 and 24. Ang poribo na. Aboni bagwi nwng Kaitorni haya-o barokna phuru nini Bible-no nini takhukni kok tongo hwnwi muitu man khe, a barokmano haya-o kwlangwi nini takhuk bai kwthaui gra di, hakhe kiphilwi phaiwi Kaitorno barok phai di. Puila swkang chwng Kaitor bai kwtha rwjago. Boni yagulo chwng Kaitorno chwng tma hwnai, chwng Kaitorno chwng yapharo. Kaitorno chwng yaphar, Kaitorni thani chwng yapharmung tobo. Puila swkang chwng Kaitor bai kwtha-o, kwthamani yagulo je kwbwi kwbwi khe Kaitor bai kwtha, kwthanai borok bo Kaitorni thani yapharmung tobo. Hani bagwi oro hai sao, English bai khe sao, "Therefore, if you bring your gift to the altar," altar mane jephru barok, chwng yapharmung barogo, Israel rok age Kaitorni thani yapharmung barogo. "And there remember that your brother has something against you." Nwng nini takhuk, nini birude mungsa swk abono nwng khai tongmani abono muitu mankha khe, ba nwng nini takhukno naisremani tongkha khe, nini yapharmungno arono kaiphai di. Hwnkhe thangdi. Puila swkang bo bai kwthai phaigra di. Nini takhuk bukhuk bai, nini takhuk bai kwthaui, mane nakhar laiwi, omo khlaiwi kwthaui phaigra di. Boni pore se o yapharmungno yaphar phai di. Hinwi se. Hwnkhe tamoni hwnmale chini thani nakar laimani, hamjakmani sok phai kha. Hani bagwi Kaitor sao, omo hai khlai phaigra di. Hwnkhe se nwng yaphar phai di. Wngya khe ang yachak ya. Hwnkhe chwng tabuk Kaitorno, Kaitorni thani borokno chwng bahai khe twi phai manai. Puila swkang takhuk bukhuk rok bai kwtha lai kha khe se chwng buino Kaitorni thani tubu mano. Hingkhe orono ang tinini bagwi mwthak sinai, bwskango chapter 12 ni simi chwng swrwng lai anw. Hingkhe jotono no hambai, phaidi surinai. Bugra Kaitor nono hambai rwo, haini hai nwng chwngno jora kisisa rwkha, nini kokno twiwi swrwng lainani, uansuk lainani, jate chini poito teibo kwrak wngrwk wngwi nini samungo chini sakno bedok manani bagwi. Kaitor nono hambai. Omo hai kheno nwng phaiya sak jora, nwng bai malaiya sak jora, chwng nini kokno swrwngwi, bwkha ragwi, kha thangsawi khlai thangmani Kaitor no chubadi. Nini thani chwng suri sano, chini logi o tongdi, chwngno phwrwngdi, chwngno guide khlaidi. Bebak surima Bugra Jisu nwng bai se Apha Kaitor thani suri.